السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الاعدادي. رجعنا لكم النهاردة إن شاء الله هنحل يونت 1 أول وحدة في منهجنا 2022 كتاب بيت باي بيت بالنسبة للصف الثاني الاعدادي. اللي محتاج شرح اليونت هيلاقيه في صندوق الوصف أسفل الفيديو، شرح اليونت بالكامل، حل كتاب المدرسة، حل كتاب المعاصر، وحل كتاب جيم. كل الكتب موجودة 2022 في صندوق الوصف. ما تنسوش تدعمونا باللايك. والنهارده هسيب لكم مجموعة من الأسئلة اللي حابب يحلها في الكومنتس عشان نقول اسمه إن شاء الله في الفيديو القادم، فيديو يونت 2. بس ما تنساش تكتب اسمك والمحافظة، وبرضو الجمل اللي هنسيبها نحلها في الفيديو القادم. بدايتنا هتكون page 26. Mariam's parents visited her at hospital. الوالدين بتوع مريم زاروها مستشفى. and these new article hospital من الأماكن اللي هي طبعا لو ما حطناش قدامها أدوات نكرة أو تعريف أو and وذا يبقى الغرض المعمول منها المستشفى بيروحها المريض. لو حطينا قدامها ذا يبقى الزيارة، وهنا مريم parents visited here يبقى the hospital. The box is heavy for me to carry. في قاعدة اسمها to صفة أو ظرف to مصدر معناها جدا جدا لدرجة قل أهي too heavy for me to carry. My father has breakfast when he gets work. عندما وصل العمل in at for to طبعا تناول غداء، ولما وصل إلى العمل يبقى to work. Dina likes to music in her free time. free time اللي هو وقت فراغ. play help text listen. الموسيقى طبعا يبقى listen to music. I like to my friends in the evening. بحب أعمل مع أصدقائي في المساء. read أقرأ text نبعت رسائل نصية لبعضينا، نكلم بعضنا chat يعني. buy يشتري cover يغطي طبعا text. My daily starts when I get up at 7. subject مادتي اليومية way طريق routine نظام اليوم time وقت طبعا routine. حسام lives in a big of flats in Giza. عمارة سكنية way block part a big block of flats يعني عمارة سكنية. come and sit on this for people can sit on it. تعالى واجلس على هذه، 4 أشخاص ممكن يجلسوا عليها. سوفا كنبة chair كرسي cushion وسادة تابلت طبعا سوفا. I saw أحمد the father on his to work this morning. في طريقه إلى on his stay يمكث wait وزن holiday أجازة وطريقه his way. I go to the baker's with my mother. أنا رحت الخباز مع ماما. We always buy bread in the morning. أو أنا بروح دايما بنشتري خبز في الصباح. diary مفكرة يومية. dearly عزيزي. daily يوميا. deeply بعمق. طبعا أنا بروح daily يعني يوميا. When do you get at 6:30 الساعة 6:30 يبقى يستيقظ get up get to get off get on طبعا get up. محمد watches much TV شاهد تلفزيون كتير. me not وأنا أيضا two طبعا وأنا أيضا ليا me too. عندي two دي ليا 2 2 دي ليا صابع القدم. everyone should sports to keep fit يمارس رياضة make sport do text build طبعا يمارس رياضة do sport. do you lunch at home or at school علي؟ تتناول غداء في المدرسة ولا في المنزل يا علي؟ have break build here يتناول طبعا have lunch. good food and exercise are good not you جيدين ليك at with for about طبعا good for you. كان عندنا في سنة أولى برضو good at وباد at معناها جيد فيه وسيء فيه. my dad likes to on the sofa in the evening swim يسبح read يقرأ help يساعد hurt يوزي طبعا read on the sofa يعني يقرأ على السوفا. The children had a lot of at the park last week. fans ways flats fun استمتعوا طبعا a lot of fun. علا's parents الوالدين بتوع علا get home late وصل البيت متأخر so she helps to not dinner. make do spend prefer طبعا تحضر العشاء make dinner. أسامة has a lot of he likes reading swimming and watching TV. القراءة والسباحة ومشاهدة التلفزيون دول يعتبر ways. طرق interests اهتمامات times أوقات subjects مواد طبعا دول interests. I had a or an with my best friend and her family
yesterday they answered all my questions. جاوب على كل أسئلتي. يبقى أنا كنت عاملة إيه مع صديقتي وعائلتها امبارح؟ class، فصل، routine نظام، way طريق، interview مقابلة طبعا interview. We English and Math on Tuesday. Study, studying, studies or studying. We تعامل معاملة الجمع. مع الجمع في المضارع البسيط مش بنضيف للفعل أي حاجة. Does حسام to school late. طالما في do أو does أو did لازم الفعل هنا يبقى في الانفينيتيف. فين؟ في المصدر present simple برضه. is coming comes coming come طبعا come. شريهان usually watch TV at night. طبعا هنا عندنا شريهان usually مضارع بسيط يبقى هنضيف s أو es أو es. watch آخره ch يبقى هنضيف الفعل es. Do you usually get up early? Yes I don't. طبعا طالما قلنا yes I يبقى yes I do. don't لو كنا قلنا no. no I don't أو do not. We Mr. Hassan for help. always ask always asks always. الوي جمع يبقى الفعل هيكون من غير أي إضافة. يبقى عندنا ask وask ده مستبعد وده مستبعد. طب الترتيب المظبوط ظروف التكرار اللي هي always و sometimes usually بتيجي قبل الفعل ولا بعده؟ طبعا بتيجي قبل الفعل. إنما verb to be بعد verb to be. يبقى هنا دي المظبوطة. How do you study at night always؟ دايما أنا بذاكر. يبقى كم مرة؟ how many how much how deep how often. طبعا كم عدد المرات أنت بتذاكرها how often. عمر always is early for school أهي get is مش مترتبة يبقى عمر is always. هند usually goes to school on Friday. It's a holiday. إنها إجازة يبقى مش بتروح never يعني أبدا بتروح اليوم ده. دعاء her mother make dinner. helps usually help usually helps. دعاء مفرد يبقى عندنا هنا في اس اهو وهنا ده في اس. نشوف الترتيب helps usually ولا usually helps. احنا قلنا بتيجي قبل الفعل. حمدي doesn't قلنا اي جملة فيها don't او doesn't الفعل لازم يكون فين؟ في المصدر. drinking drink is drinks يشرب طبعا يبقى حمدي doesn't drink. How do you have lunch at home always؟ طالما في ظروف درجة بنسأل على طول بهاو. كم عدد المرات؟ how ايه؟ many much often all. طبعا how often. People swim in the sea when it's too cold. often usually never always. لما يكون الجو برد جدا الناس طبعا never swim. علي is a very clever student. طالب شاطر جدا وماهر جدا. He studies hard. never always not sometimes. طبعا دائما بيذاكر بجد. Students in Egypt الطلبة في مصر go to school in August في شهر 8. never often usually always. طبعا عمرنا ما بنروح في شهر 8 أبدا بيبقى دايما في الأجازة. Sarah likes numbers so much. بتحب الأرقام. She gets high marks in the math exams. doesn't never no always. بتحب الأرقام. always دائما بتجيب درجات حلوة فين؟ في الرياضة. I like milk. I never drink it. أنا عمري أبدا ما بشربه. طبعا always. My brother don't have a mobile. أخويا مفرد يبقى doesn't have a mobile لا يمتلك. How many do you listen to music? never. How often? They watch usually TV in the evening. They usually. ترتيب بقى ظروف درجة في الأول وبعدها الفعل. هنحل بقى دلوقتي باقي التمرين. هنحل أول 5 وأسيب لكم 5 واجب في الكومنتس في التعليقات. يا ريت تحلوهم. ما تنسوش تكتبوا اسمكم ومحافظتكم أسفل الإجابة. Mothers الأمهات love their children. sometimes أحيانا. never أبدا. don't لا always طبعا دائما بيحبوا أولادهم. How do you text your friends? always. how much how many how often how deep. طبعا how often كم مرة. What time your first lesson start؟ الحصة هتبدأ بتاعتك. do does doing is. درس واحد مفرد يبقى does. I drink orange juice. It's so delicious. إنه لذيذ جدا. I always no never don't. طبعا طالما قال عليه لذيذ يبقى أنا دائما always. I my homework before I have my dinner. do usually do does usually does. الأي جمع هنا do صح. نشوف الترتيب. do usually ولا usually do. طبعا usually do يعني أنا عادة بفعل. من أول رقم 6 بقى
و7 HW. تعال نقرا كده. doctors wear white coats at hospital. الدكاترة بيلبسوا معطف أبيض في المستشفى. sometimes, never, always, don't. I don't have a mobile so I text my friends. ما عنديش موبايل يبقى أنا نقط رسائل نصية لأصدقائي. always, usually, no, never. باقي الواجب احنا قلنا هناخد 10 ولا بالآخر أو 5 لحد جملة رقم 10 يعني. أحمد sees his sisters because she lives so far away. doesn't, never, don't, not. مش بيشوف أخته عشان عايشة بعيد. في 2 هنا نفي، خلي بالكوا عشان هنا الفعل فيه اس اهو، خلي بالكوا. حبيبة is my best friend. I sit next to her in my lessons. حبيبة أفضل صديقة ليا، أنا دايما أو أنا نقعد بجلس جنبيها. never, not, don't, usually. He never comes on time. عمره ما بيجي في الوقت المحدد because he usually wake up early. بيقوم بدري، مش بيقوم طبعا. never, doesn't, don't, not. تصحيح الخطأ. Does Mariam listen to music on the bus? هل مريم بتسمع موسيقى في الباص؟ Yes she do. طبعا بيسأل does يبقى yes she does. How always do you come home early? انت بتيجي المنزل بدري. طبعا how often. كم مرة. علي likes reading. He never reads. عمره ما قرأ. لا طبعا he always. دايما بيقرأ. أحمد texts never his friends in the evening. هنرتب يبقى أحمد never texts. بسمة is asking Maha about her daily routine عن نظامها اليومي. Hi Maha, when do you usually get up? I usually at 6. يبقى I usually get up. How do you to school? I get to school by bus. أذهب المدرسة بالباص. يبقى how do you get. When get home? I get home at 3 p.m. يبقى طبعا متى. when do you. What do you do when you get home? بتعملي ايه لما بترجعي البيت؟ I know at lunch and do my homework. يتناول غداء. I eat lunch أو have lunch. What do you do in the evening? I sometimes music. طبعا بستمع الموسيقى. listen to music. The waiter الجرسون brought us the meal was kind. اللي جاب لنا الوجبة كانت رائعة جدا. Where, whose, who, which. الويتر عاقل طبعا هو. I forgot my homework and I did it again. فعل شيء ونسي ان هو عمله يبقى forget يجي بعدها verb زائد ing. انما لو نسيت انا افعل يبقى to والمصدر. My grandma will be 7 next week. هيكون عندها 70 سنة. year old, years old, years old, year old. طبعا 70 years old. 2 men escaped from last week. 2 escaped يعني يهرب. last week. prison السجن. school مدرسة. work العمل. university الجامعة. طبعا من prison. I like visiting the country in شرقية. بحب أزور الريف الشرقية. it's terrible سيء. horrible فظيع. attractive جذاب. bad سيء. طبعا attractive. her family was very they couldn't buy her a new dress. عيلتها مش قادرين يجيبوا لها فستان جديد. attractive, rich, happy, poor. طبعا فقراء poor. Roberta's family home البيت بتاع منزل روبرتا العيلة بتاعتها has a garden full of flowers and trees مليء بالفلاورز أو الورود والأشجار. careful حريص. helpful متعاون. large واسع. cheap رخيص. طبعا large. One day Hassan had an accident and people took him to the hospital. One terrible day. nice, good, wonderful. حادثة طبعا ده يوم فظيع أو سيء. On another day Reem gets up, goes to school and then helps her mother in her shop. careful, typical, helpful, famous. يوم نمطي أو نموذجي أو معتاد. typical day. My uncle has a in his garden and he uses it to water his plants. بيروي النباتات every evening كل مساء. cap, map, tape, tap. طبعا صنبورة وحنفية. tap. The opposite of attractive is عكس كلمة attractive اللي هي جذاب. small, got, beautiful, ugly. طبعا عكسها ugly يعني قبيح. people without enough money are الناس بدون فلوس كافية بيكونوا healthy عندهم صحة جيدة. poor فقراء. strong أقوياء. careless مهمل. طبعا بيبقى poor. I like to have bread with a of tea. أنا عايز أتناول خبز مع not شاي. cap, tap, cup, tape. طبعا cup of tea كوباية شاي.
We can play football in the garden. ممكن نلعب في الحديقة. It's really إنها small صغيرة. large كبيرة. ugly قبيحة. little صغيرة طبعا. large. The two men had an interesting in the forest last week. مروا بنقط في الغابة الأسبوع الماضي. interesting adventure مغامرة. flight رحلة طيران. address عنوان منزل. text نص طبعا. adventure. A is a place where people go when they do something wrong. مكان الناس بتروحه لما تعمل حاجة غلط. hospital مستشفى. prison السجن. theater المسرح. beach الشاطئ طبعا. prison. The men were scared كانوا خايفين because the room was full smoke مليئة بالإيه؟ بالدخان. at on of طبعا of. I live in a city أنا عايش في المدينة but my grandparents live in a small in the country. team بفريق. factory مصنع. river نهر. village طبعا قرية. The travelers الرحالة got home late أو المسافرين وصلوا متأخر because there was a problem along the railway كان في مشكلة في خط السكة الحديد. railway row line tap farm طبعا. railway line اللي هو خط السكة الحديد. The farmer doesn't need to his goats in the summer as they can find their own food in the mountains. The farmer doesn't need to not his goats feed يطعم. eat prefer plant مش لازم يطعمهم لأن هما بيلاقوا الطعام بتاعهم في الماونتنز في الجبال. هنا عندي بيقول لي not you got a camera I need to take a photos. عندي طبعا احنا عندنا كنا خدناها في اولى في درس بتاع محمد صلاح. have got و has got يعني يملك او لدي. طالما في got يبقى عايزين يا have يا has. اليو تاخد has. have shall can طبعا have you got. not I have some water please. طبعا في واحدة من دول بتستخدم عند الايه الطلب لما احب اطلب حاجة من حد. مين اللي بتستخدم في الطلب؟ can do must have طبعا can. بعد كده عندي بيقول لي have I help you to cut the watermelon ان احنا نقطع الووتر ميلون. عندنا برضو في حاجة في الدرس تستخدم للعروض والاقتراح اللي هي مين shall. not has you got something to eat mom. طبعا في عندنا got وفي you يبقى have you got. بعد كده عندي بيقول لي not we go out today. did shall have do. احنا هنا طبعا عايزين suggestion اقتراح. طبعا بيستخدم في الاقتراح مين في دول اللي هي shall. your father got a computer. عندنا got يبقى عندنا have أو has. الفادر الأب مفرد يبقى هناخد has. I help you carry your box. هنا ده بيقترح عليه إنه أو بيعرض عليه إنه يساعده. am does shall have طبعا shall. not you help me lift this heavy box. ممكن بيطلب من حد إنه يرفع معاه هذا الصندوق. can have do shall طبعا can you help me. I have sandwich please. ممكن أتناول سندوتش من فضلك. do can did shall طبعا can I have sandwich. بعد كده grandma جدتي you got a watermelon. عندك watermelon في got يبقى have أو has. اليو هتاخد have you got. Hi not we play game next weekend. ده بيقترح الاقتراح have do shall has. قلنا اللي بتقترح كلمة مين shall. not you got any cousins. في عندنا got يبقى have عشان you. have we go to the park tomorrow. ده بيقترح ان هم يروحوا البارك tomorrow. اللي بيستخدم في الاقتراح قلنا مين؟ قلنا shall. do you get me some juice please. بعض الجوز طلب يبقى can you. I have some guests. what have I cook. ماذا يجب أن أطبخ يبقى what shall I cook. not you got any time today. عندنا got و you يبقى have you got. not your dad play chess. yes he is clever at it. has is do can طبعا هنا هل يستطيع أبيك يبقى can. not your father got a blue car. في got والأب مفرد يبقى يا إما have got يا has got. not Mr. حسام drive a bus. هل بيعرف يسوق الباص. do has is can طبعا can. not I bring you a glass of juice. هل أحضر لك كوباية عصير. do am shall have طبعا shall I. not we go to the cinema today. نروح السينما النهاردة. طبعا ده بيقترح shall has have are بتستخدم في الاقتراح shall. not you got science or math today. هل عندك علوم ولا رياضة. هنا في طبعا got وهنا you يبقى have got has got.
not you take me to the airport dad. ممكن يا بابا تاخدني للايربورت اللي هو المطار، يبقى بيطلب has is can do can. I put the sweet umbrella on the sofa. أضع هذه الأمبريلا على السوفا. shall has does am طبعا ده هنا بيطلب shall. صلاح help me with my computer problem. am is have can ده بيطلب منه can. صلاح help me with my computer problem. بعد كده عندي تصحيح خطأ. am I see your passport please. طبعا ممكن أشوف الباسبورت يبقى هنا can. are we help أحمد with his problem. نساعده في مشكلته. ممكن أقول can وممكن برضه أقول shall تنفع. what have we do with this new camera. what shall. this is a nice restaurant. do we eat here حسن. ممكن ناكل هنا. shall we eat here حسن. طبعا عندي هنا عايز اكتب ايميل من 90 كلمة ليور فريند جون about your new house، وعطيني الايميلات وهو متجاوب في اخر الكتاب. وان شاء الله في فيديوهات في القناة وفي فيديوهات جديدة نازلة هنشرح ازاي نكتب الباراجراف وازاي نعمل الايميل. عندي بعد كده طبعا 48 I'd love a meal outside tonight. كلمة love لو مفيش قدامها would زي like، مفيش قدامها هنا would يجي بعدها verb زائد ing معاها would love يبقى to المصدر I'd love to have. The news in today's newspaper. الأخبار good. كلمة news أما تعامل معاملة المفرد يعني بتاخد فعل مفرد. are where دول جمع. be ده المصدر يبقى دي is اللي هو المفرد. زيها زي كلمة information زي كلمة advice، كل ده بيعامل مفرد. A gives you light بتدينا الضوء. lamp لمبة لام خروف. lake بحيرة. leaf ورقة شجر طبعا lamp اللمبة. we live in a building the Jesus zoo. in front ناقص of opposite next ناقص to in يبقى طبعا opposite. I usually close the of my room at night. بغلق بتاع الغرفة بالليل. bed سراير. sofas الكنبة. curtains ستاير. carpets السجادة طبعا بغلق الكيرتنز عشان الضوء. we keep things such as clothes احنا بنضع الملابس in a mirror مراية. sofa كنبة. bottle زجاجة. chest of drawers خزانة بأدراج. حالة keeps her books on a bag over there. حط الكتب بتاعتها على البوكلات. bookshelf bookshop bookstore طبعا رف كتب bookshelf. 5 people can sit on that at the same time. 5 نقط ممكن يقعدوا على هذا المكان في نفس الوقت. sofa كنبة. chair كرسي. armchair كرسي بمسند. lamp لمبة طبعا sofa. علي closed the door and sat in a next to the window. بجوار الشباك كان قاعد على curtain ستارة. basin حوض. armchair كرسي. mirror مراية طبعا armchair. The post office is to the cinema. next in front opposite on طبعا في to يبقى next to. You can see yourself in a armchair wardrobe mirror basin نشوف نفسنا في الميرور. To protect animals عشان نحمي الحيوانات we keep them in a mountain جبل. country بلد. river نهر. nature reserve محمية طبيعية طبعا nature reserve. Who does this red car belong. تخص belong it's أحمد. belong to. for out of طبعا يخص أو ينتمي اسمها belong to. It was too dark كان الجو مظلم so I switched on the أنا شغلت lamp ده الخروف. lamp لمبة. mirror curtain المراية والستارة طبعا اللمبة. We cover the floor احنا بنغطي الأرضية of my bedroom بتاع الغرفة with a big basin حوض. mirror مراية. carpet سجادة. curtain ستارة طالما الأرضية يبقى carpet سجادة. I always leave my keys the table over there على الترابيزة هناك بسيب المفاتيح. in on out onto طبعا on the table. My bed is under the window السرير بتاعي تحت الشباك على طول. there are a lot of on it. information معلومات. news أخبار. cushions وسادة. tables ترابيزة طبعا في cushions. A is a big cupboard دولاب where you can put your clothes تضع ملابسك. wardrobe chair lamp sofa طبعا دولاب wardrobe. To make your English better عشان تخلي إنجليزك بتاعك كويس it inside and outside school. take نأخذه. dress يرتدي. stay يمكث. practice طبعا يمارس أو يتمرن أو يتدرب داخل وخارج المدرسة. أيمن is asking صلاح about his bedroom عن غرفة نومه. do you have a bedroom صلاح؟ قال له yes I do. not you describe it. قال له sure. there is a bed to sleep in. قال له طبعا ممكن توصفها لي يبقى can
قال له طبعا there is a bed to sleep in. اللي بننام عليه طبعا there is a big bed. I have a big wardrobe in the. عندي دولاب كتير في in the. ممكن أقول مثلا corner. Not do you put your books. not تضع كتبك. قال له there is a to put them. يبقى where do you put your books. قال له there is a طبعا بنضعها فين في book shelf. To put them on. Do you love your bedroom? Yes, I love it very much. أنا بحبها جدا. Not I watch TV in the evening. Do طبعا ده مش سؤال. Never. Not sometimes. وفي كوما أحيانا أنا أشاهد تلفزيون. Do you think of that book? How do you think? What? How much? How often? طبعا what do you think يعني ما رأيك في هذا الكتاب. Dina is helpful. She refuses to help me with my homework. Refuses يعني ترفض. يبقى هي عمرها أبدا ما بترفض عشان هي helpful. Never, always, often, not. طبعا never. Does Amani has a car. عايزين المصدر من has عشان does بيجي معاه المصدر يبقى have a car. Yes, she has a new one. When time do you get up عمر؟ ما الوقت انت بتستيقظ فيه؟ يبقى what time. What time. طب ممكن اشيل what time كلها واقول when do you get up عمر. يبقى when بتساوي what time. بعد كده عندي تمرينات عامة على اليونت. مريم is telling سماح about her daily routine. يومها أو نظامها اليومي. Hello مريم, could you tell me about your daily routine? Yes sure, my daily routine is the same. هو النفس. not day طبعا every day. هو كل يوم. Not do you get up? I get up at 6:30 in the morning. يبقى when do you get up? Not your breakfast. My mom always makes my breakfast. يبقى من يفعل who makes. How do you go to school? I always go to school. أنا بروح not. When do you usually ممكن on foot, by bus, أي حاجة. by car. When do you usually get home? بتصل المنزل إمتى؟ I not home at 3 but I usually. أنا عادة get home at 3 p.m. الساعة 3 بالليل أو 3 مساء يعني. The opposite of terrible عكس كلمة سيء is good, far, small, ugly طبعا good. You got any English friends. عندنا got يبقى have أو has. مفيش هنا has يبقى have you got. Not time. Does don't school finish. When time. What time. Where. How. طبعا what time يعني ما الوقت. Thank you the present you gave me. شكرا على الهدية. Out, into, for طبعا for. How do you brush your teeth? أسنانك. Twice every day. مرتين كل يوم. How often. How many. How for. How much طبعا how often. Mom never sleeps before she my little sister. ماما أبدا تنام before my little sister eats, feeds, kills, hurts طبعا two time feeds. In my bedroom the mirror is of the bed, next, opposite, in front, on طبعا المراية أمام السرير in front of. The sofa is next the chest of drawers, to, for, of, on. طبعا هو هنا بيقول لي ان السوفا is next بتاخد حرف الجر to. حسن is clever boy. ولد ماهر. he gets full marks. never, not, does, always طبعا دايما بيجيب الدرجات النهائية. Roberta's new house منزل روبرتا الجديد is in the country near railway, club, نادي, line خط سكة حديد, tree, classroom طبعا هو قريب من الخط سكة الحديد line. Roberta's family home in the city is big كبير and I like going there. Little صغير, ugly قبيح, attractive جذاب, terrible سيء طبعا attractive. This family don't have much money معهمش فلوس and now they are happy, poor, rich, excited بقوا فقراء. I watched an interesting with an Olympic player yesterday. Listen, film, play, interview طبعا شفت interview مع لاعب في الأولمبياد. حسن forgot to bring any food for the picnic. نسي يجيب أكل. But we can our food. Check نفحص. Share نتشارك. damage ندمر. Change يغير طبعا share. Roberta feels when some men take their father from their home. شعرت بالنقط لما ناس أخدت باباها. She doesn't know where he is going or why. مش عارفة هو رايح فين ولماذا. Happy,
سعيدة cheerful بشوش ومرح terrible شعور سيء great عظيم طبعا terrible. not have حمادة got a laptop حمادة مفرد وفي got يبقى has نهى get an English pen friend طبعا got have got و has got. I go usually to the club هنرتبها I usually عشان ظروف الدرجة بتيجي قبل الفعل go. علي is a lazy student طالب كسول he always gets up early بيقوم بدري always ازاي طبعا never ما بيعملهاش. all teachers like جهاد because she is never polite لأنها طبعا always polite لأنها دايما مؤدبة. how do you go to school 5 times a week how often كم مرة انت بتروح المدرسة. بعد كده عندي هنا paragraph من 90 word about what you and your family usually do in the holidays انت وعيلتك بتعملوا ايه في الاجازات وده متجاوب في النهاية. ودلوقتي معادنا مع تمرينات الازهر الشريف. هند ومروة what time does your school start مدرستك بتبدأ امتى. my school very early يبقى تبدأ يعني start هنضيف لها s علشان المدرسة مفرد. not you have breakfast before school no I don't يبقى do you هل بتفطري قبل المدرسة لا. how not lessons do you have every day I 8 lessons كم عدد الدروس how many I have احنا بناخد 8 دروس يوميا. when can you play with your friends متى بتلعبوا during the break أثناء البريك اللي هي الفسحة. مصطفى وعماد what do you usually do in the holidays بتعمل ايه في الأجازة. ممكن أقول I usually مثلا get up late بقوم متأخر. not there are 5 people me mom dad and my 2 brothers 5 أشخاص أنا وماما وبابا و2 إخواتي يبقى دول سألوا عن ايه أفراد العائلة يبقى هنقول how many كم عدد people الناس فعل مساعد are there in your family. بعد كده عندي سؤال الماتش. I usually get I have a lamp on my favorite subject I live in a village with have you there is always lots is English got any cousins my parents my brother and my sister up at 7 o'clock of sunlight in the room ضوء الشمس a bookshelf next to my bed. I usually get up بستيقظ الساعة كام 7 الساعة 7. I have a lamp on عندي لمبة على البوكشيلف next to my bed بالجوار سريري. My favorite subject is English. I live in a village أنا عايش في قرية with my parents my brother and my sister. Have you هل أنت got any cousins There's always lots of sunlight in the room. I always get up at 7 o'clock in the morning بقوم الساعة 7 I wash my face أغسل وجهي and brush my teeth وأغسل أسناني. After that بعد ذلك I do some exercise بعمل بعض التمرينات then I put my clothes on and prepare my school bag وأعد حقيبة المدرسة. At 8 o'clock الساعة 8 I go to school بروح المدرسة and start my first class وأبدأ أول حصة. I return home at 2 p.m. برجع الساعة 2 الظهر I go to the bathroom الحمام to have a shower باخد دش. I do my homework بعمل واجب I help my mother in the kitchen بساعد ماما في المطبخ. Then I have a snack بتناول وجبة خفيفة. I usually have dinner at about بتعشى على الساعة 8 p.m. 8 مساء. I watch TV with my family بشوف التلفزيون مع العيلة and check my mail with my sister. Finally I go to bed at 10 p.m. بعد كده بروح السرير الساعة كام؟ الساعة 10. أول سؤال what does the writer اللي كاتب القطعة do when he or she gets up أول ما بيستيقظ من النوم اللي كاتب القطعة بيعمل إيه؟ هو طبعا قال إن هو he أو the writer washes بيغسل his لو هو مذكر أو her لو هو مؤنث face
عشان هو ما قالوش ان هو ولد او بنت. and بيغسل brushes برضو his او her teeth الأسنان. when does the writer start his or her first class؟ بيبدأ الحصة الساعة كام؟ at 8 o'clock الساعة كام؟ 8. what does the writer do in the kitchen؟ الكاتب بيعمل ايه في الكيتشن في المطبخ؟ he أو she helps his أو her mother. بعد كده عندي correct. the children get to home late بيصلوا المنزل متأخر. home ما بتاخدش حرف جر. get home. I watch usually مش مترتبة. I usually watch. I have breakfast with a cup of tea in the morning with a cup. Does you do your homework when you get home؟ اليو طبعا بتاخد do. كده عندي paragraph عن what do you do every day بتعمل ايه كل يوم، وده موجود في نهاية الكتاب. ودلوقتي جه ميعادنا مع اختبار كامل على يونت 1 بمواصفاتنا، مواصفات الامتحان. السنة اللي فاتت طبعا الامتحان كان كام جملة اختيار، انما طبعا الامتحان كشكل شكل كامل. بالمرة نعرف الشكل بتاعه. بس السؤال الاولاني lesson استماع زي اولى اعدادي بالظبط. يلا كده مع بعض اسمعك وبعد كده نحل مع بعض. My grandmother and grandfather live in Alexandria. They live next to the beach. They have a beautiful house. They have a beautiful house. I take 12 hours to go to Alexandria. يلا كده نشوف حل أول نقطة. طبعا مع الجد والجدة grandmother و grandfather. They live next to the beach. They have a beautiful house. الكاتب بياخد 12 hours 12 ساعة. السؤال التاني بيبقى محادثة ناقصة 5 كلمات. سلمى is asking Dina about your city. Where are you from؟ هتلاقي I am not الفيوم، يبقى أنا من الفيوم. I am from الفيوم. Is الفيوم a beautiful city؟ هل هي مدينة جميلة؟ Yes it is. It has a beautiful nature. فيها nature إيه؟ محمية طبيعية reserves أو محميات طبيعية. Not you live with. I live with my parents and my brother. يبقى عايشة مع مين؟ يبقى who do you live with. What are your not my favorite subjects are math and English. يبقى هي موادك المفضلة. يبقى favorite. What are your favorite subjects. Nice to meet you. Nice to meet you. عايزين طبعا كلمة أيضا اللي هي to. السؤال الثالث بيبقى سؤال comprehension، سؤال القطعة، قطعة الفهم. I am Aya. My bedroom is white and bright. واسعة ولونها فاتح. I keep it clean. بحافظ عليها نظيفة. Because it's my favorite room in the house. أكتر أوضة بحبها في الهاوس. Its walls حوائطها are white بيضة and the floor is brown والأرض لونها بني. On the floor there is a big blue carpet. في سجادة لونها أزرق. I have two sofas. عندنا كنبتين. A table and an armchair. I also have a small chest of drawers. خزانة بأدراج where I put my clothes. I enjoy reading. بحب القراءة. So there is a bookshelf. في رف كتب with many books on it. On the bookshelf there is a vase. في فازة with a small plant. فيها نبات and an old clock. وساعة قديمة. There are two windows. في شباكين and both of them have got lovely curtains. عليهم ستائر جميلة جدا. I made myself. عملتها بنفسي. I like to read and have rest in my bedroom. بحب أريح في البدروم. It's warm. إنها دافئة and comfortable ومريحة. نشوف بقى أسئلة القطعة مع بعض. What color are the walls of Aya's bedroom؟ ألوان الغرفة إيه؟ طبعا they are white. What does Aya like to do in her bedroom؟ بتحب تعمل إيه في البدروم؟ She likes to read. بتحب تعمل إيه؟ تقرأ. Where does Aya put her clothes؟ هي أين وضعت آية الكلوز بتاعتها الملابس؟ In the chest of drawers.
آية puts her book on a بتضع كتبها book shelf sofa table carpet طبعا بتضع الكتب بتاعتها on a bookshelf على رف الكتب. آية favorite room in the house is the أكتر أوضة بتحبها kitchen bedroom living room dining room طبعا bedroom. There is a big carpet on the floor السجادة لونها yellow white black blue طبعا لونها أزرق blue. السؤال الرابع طبعا بيبقى سؤال اللي تشوز. Not you got a mobile I need to text my parents has does have do هل تملك موبايل طبعا have you got. حسن is really kind طيب جدا he his toys with his friends checks happens cleans shares طبعا بيتشارك ألعابه مع أصدقائه. Your village is warm and clean it's really ugly قبيحة attractive جذابة terrible سيئة dirty قذرة طبعا attractive يعني جذاب. What often do you help to make dinner how often why often when often who often طبعا how often. A kind old man helps Roberta's father to leave الراجل ساعد أبو روبرتا إنها leave and her family are happy to be together again. museum متحف prison السجن بيت السرير mosque المسجد طبعا prison اللي هو السجن. We do the same thing every day بنعمل نفس الشيء كل يوم when we are on holiday واحنا في الأجازة because my family like to have a لأن عيلتي بيحبوا يكون عندهم a routine line subject season طبعا نظام يومي اللي هو routine. Can you my mother for me because my phone is not working ممكن نقط لأن التليفون بتاعي مش شغال. break listen text read تبعت رسالة نصية text. Mr. حسام is a good teacher مدرس جيد he not works hard يعمل بجد. never doesn't don't always هو دائما طبعا always. There are many of flats in the new city blocks bags books bricks عمارات سكنية blocks of flats. حسن always gets early at up out in طبعا gets up يعني يستيقظ. سؤال رقم 5 يبقى correct تصحيح الخطأ. when do you text your friends always يعني دايما قلنا بنسأل عليها بكام عدد المرات اللي هي how often يعني كام مرة. حسام never reading on the sofa never مضارع بسيط حسام مفرد يبقى reads هنضيف للفعل طبعا s. سعد usually is quiet أو سعد تمام يبقى is في الأول usually بعديها. قلنا ظروف الدرجة بتيجي بعد verb to be. فاطمة always study in the evening ادي always مفيش مشكلة فيها. نيجي بقى للفعل study مع فاطمة لا طبعا هنضيف s آخر y تحذف الواي وتقلب إلى IES يبقى always studies. السؤال السادس والأخير بيبقى paragraph أو إيميل عن description of your bedroom هنا اوصف غرفة النوم بتاعتك وده متجاوب في نهاية الكتاب. اللي عنده أي مشكلة يكلمني في الكومنتس يكتب لي في التعليقات وإن شاء الله انتظرونا في الفيديو القادم. هنشرح يونت 2 مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح. بعتذر عن أي خطأ أثناء الفيديو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.